Ayibhayibheli kunomuntu okawuthi uyosebenza. Haleluya. Amen. Wathi elele phaa waphupha kunempilo zenyuka zisehla elelini. Haleluya. Amen. Ngela xesha wayehamba indlela esiya kumkhulu wakhe oba wayemke emosile ngowayebuya eyoxolisa. Amen. Emveni kweminyaka yesixhenxe. Amen. Haleluya. Amen. Wathi lokhu xethethayo ukuba Thixo uyakuba nam kule ndlela Amen. undinika amaziselo. Haleluya. Amen. Nobuye endlini kabawo lothuwe noxolo. Haleluya. Amen. So wayehamba. Amen. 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 Wayewacinga uba ndizofike ndithini intlolo cela uxolo kumkhulu wam. Wayetheni? Wayehamba. Amen. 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 That means nasebaleni okanye esikoleni xa kubaleka irelay akubanjwa khulu lerelay kumniwe nalo. Amen. Umnika umntu ikhulu lerelay etheni? Bayazi irelay akubaleka esikoleni. Yayazi na? Yenza njani? Yenza njani? Yes, injani. Ubamba ikhulu ubaleke nayo. Xa ufika tata umnike ubaleka naye ebaleka naye alithathe alunike omnye ebaleka naye abaleka alunike omnye oko kuthiwa yintoni? Irelay xa ibiza nto leyo. Amen. Haleluya. Amen. So ilizwi kaThixo nalo linjalo. Amen. Kufuneka ndilibambe mna ndiyinike wena. Amen. Nawe ulibambe unike omnye. Haleluya. Amen. Akuthiwa uba xa unike uzoye kubaleka iyajikeleza oko. Amen. Haleluya. Amen. Amen. So uThixo ufuna uba masihambe nantoni? Ngevangeli lakhe. Amen. Sihambe ngezwi lakhe. Amen. Sihambe ngomthandazo wakhe. Sihambe noku kubhaliweyo. Amen. Amen. Singahlali nako phansi. Haleluya. Amen. And siba lizohamba ivangeli. Amen. Haleluya. Amen. Amen. So uThixo namhlanje wayethetha noMoses apha. Haleluya. Amen. uMoses esithi uyathintitha akazuthetha but wathi hamba ndoba nawe. Amen. Hamba ndoba nomlomo wakho. Amen. Hamba nokuxela kwa into oyokuyithetha. Amen. Into ebalulekileyo mawuthini? Mawuhambe. Because uMoses umhlawumbi wayethintitha ngenyanga kodwa mazi. Amen. Amen. Umhlawumbi wayethintitha, umhlawumbi wayengathintitha. Amen. Ngokwebhayibhile noku uyathintitha nangase kubhaliwe ayizibhali ibhayibhile ukuthintitha kwakho. Haleluya. Amen. Izawubhalwa wathi uMoses qha. Amen. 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 Ayizuthi wathintitha wathi. Haleluya. Amen. Because kubhaliwe. Amen. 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 So uMoses wayenza yonke into oyethiwe uThixo because kunegama awalinikwayo kwathiwa hamba. Amen. Waba ngabeka uba mna kwazi ushumayela kwathiwa hamba. Amen. Mna kwazi uthetha kwathiwa hamba. Amen. Mna ndandimkeli netyala phaa kwathiwa hamba. Amen. Haleluya. Amen. So ukusuka namhlanje andazi uba yintoni erhale ukuthi wena mayihambe mbomi bakho kodwa funeka sithelele ilizwi namhlanje lithi hamba. Amen. Haleluya. Amen. Umhlambi ufuna inkqubekela phambili emsebenzini wakho. Mawuhambe umsebenzi wakho. Haleluya. Umhlambi ufuna le nto uyizamayo mayiqhubekele phambili. Haleluya. Amen. So mayihambe ithini? Iqhubekele phambili. Phambili. Haleluya. Amen. Umhlambi uyafunda but izifundo zakho kufuneka zitheni? Ziqhubekele phambili. Phambili. So mayihambe imfundo yakho. Haleluya. Amen. So umhlambi uyathandaza kancinci okanye kambalwa nomthandazo wakho mawuthini? Mawuhambe. Mawukhabalaka. Amen. Haleluya. Amen. Umhlambi uyashumayela but ushumayela umzoyi wani. Nokushumayela mawongezeleke uthini? Kuhambele phambili. Phambili. Amen. Haleluya. Amen. Amen. So kahle uThixo ufuna kongezeleke le nto akunike yona because uThixo xa uqhubayo okanye uqhuba ukunika nelizwi ozothi uthini ulithetha kuyakhona. Yandiswa kule ndawo kunendawo ebhalwa ndoba nomlomo wakho. Amen. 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 That means into ozoyithetha xa uphambili izogalwa nguThixo. Amen. Wena hamba. Haleluya. Amen. Sukuthi ndiyahamba phela ndihamba ndizawuthini uThixo uyayazi. Haleluya. Amen. Sukuthi ndiyayiqala ebhilini phela ndihambe izophela apho uThixo uzayihambisa. Amen. Haleluya. Amen. Yonke ishop oyibona ngoku ayizange yaqala ngoba ishop yaqala ngoba ibhizinesi encinci. Amen. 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 Umntu oyivule enye ishop yasegcuwe ekuthiwa nguSparks kuthiwa wayethengisa ngebhayisekile wathengisa ngetroli wathengisa ngesitendi wasuke wavula ivenkile. Amen. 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 That means yaqala kancinci. Amen. Yeah. Amen. Haleluya. Amen. Ngoku egcobo noSparks abaninzi abahlukeneyo ngamagama wabo abahlukene ngezinto abazithengisayo because ibhizinesi yathini
iyahamba. Yahamba. Amen. Haleluya. Amen. So umthandazo wakho mawuthini mawuqhubekele phambili mawuhambe. Haleluya. Okanye ukuzila kwakho mawuthini mawuhambele phambili. Haleluya. Ukushumayela kwakho mawuthini mawuhambele phambili. Amen. Athi amaxhosa mahlabele emgama. Amen. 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 Xa uthe mahlabele emgama kuchaza ukuthi le nto yenzayo mawungezelele Amen. enye phezu kwenye. Amen. Haleluya. Amen. So usuka namhlanje noba uthandaza kancinci noba ushumayela kancinci now go. Amen. Haleluya. Amen. Funzela phambili. Amen. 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 Thanazela phambili. Haleluya. Amen. Qhubekela phambili. Haleluya. Amen. If ubukade usithi hayi ndiyafunda mhlawumbi kulo nyaka upheleyo okanye kulo nyaka ubuqala ufika ushumayela. Haleluya. Amen. Uthi xa ushumayela uspende i-2 minutes. Funeka kuthi kuphela unyaka kuzophela i-10 minutes. Haleluya. Amen. Ngoba uthini ngoku uhambela Wahamba phambili. phambili. Kuthi kuza lo uzayo bezophela 20 minutes. Amen. Uhambela phambili. Amen. Kuthi xa kusiza lo bezophela i-5 hours. Haleluya. Amen. Nasekuthandazeni ubuthandaza i-3 minutes uphele i-5 minutes ngoku. Haleluya. Amen. Nasekuthandazeni xa uthe mhlawumbi i-10 minutes ngoku idlule i-10 minutes ude ugqibe ntoni i-hour owutheni Ukuthandaza. Amen. Haleluya. Amen. If kuphela uzile ilanga eli-1 ngokukwazi ukwengeza iintsuku zibembili kowutheni uzilile. Amen. If ukade uzile iintsuku ezintathu uzengeze zibe yi-5 Amen. ngoba izwi kaThixo lithi now go. Amen. Haleluya. Amen. Bazalwane asinoba sabuya ngamva. Haleluya. Amen. Asinoba saphela amandla. Haleluya. Amen. Okanye asinoba sadika. Haleluya. Amen. Ngoba sesikhona embusweni kaThixo. Amen. Amen. If ungathi ngosowukhonza awuphinde ujike ngabe uzityala enkundleni kaSathane. Amen. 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 Okay, if sowukhonzile namna uphinde uyeke ufaka engxakini. Amen. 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 Because mna nothaba nabani noSathane. Amen. So once mna ngiyeke ukhona ngaba ndiyazithatha ndiyozihlalisa namadimoni. Amen. Okanye ngasi wena uyeke ukhonze uyeke uthandaza uyeke usindise ngoba uzinikezele kubani Sathane. uSathane. Haleluya. Amen. So into mawuyenze qhubekela phambili. Amen. Haleluya. Amen. Socinga bheka phambili. Amen. Haleluya. Amen. Sothandabuza bheka phambili. Amen. Haleluya. Amen. Socinga ukuthi ukulibele bheka phambili. Amen. Haleluya. Amen. Itho noba sombomba akaphendule akathethi kungenxa bulindi ixesha lakhe. Amen. Haleluya. Amen. Ngokuthi akalibali idini ngathi amen. Amen. Akalibali umthandazo wakho. Haleluya. Amen. But ulinda ixesha lakhe elirayi wena qhubeka. Amen. Bheka phambili. Amen. Haleluya. Amen. Qhubeka ubheka phambili emthandazweni. Haleluya. Amen. Qhubeka ubheka phambili ufunde izwi lakhe. Haleluya. Amen. Qhubeka ubheka phambili uzile ukutya. Haleluya. Amen. Qhubeka phambili uma icula ingoma zendumiso kuya. Haleluya. Amen. Uma uhlabele egameni kaYesu. Haleluya. Amen. Uthi Thixo lozimela ngawe namhlanje. Haleluya. Amen. Uthi Thixo inqaba yami namhlanje. Haleluya. Amen. Uthi Thixo ndiyakwazi ukuthi uphendulayo. Haleluya. Amen. Ngoba unendlebe ezivayo. Hallelujah. Uthi izayo indlebe yakho ayinzimanga. That means yes. Amen. Haleluya. Amen. Uthi ingalo yakho ayimfuselanga. That means iyafika lowo ndawo. Amen. Indinga kaThixo. Amen. Haleluya. Amen. So asikhonzeni masiqhubeke kuThixo wethu unathi oko. Haleluya. Amen. Ithi iBhayibhile akalali akadina akozeli. Amen. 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 Ithi kwenye indawo kunamfo owayenguprofeti owayesentabeni ukuthelazela imvula. Haleluya. Amen. Xa behliwayo bentabeni abantu behla kuba kuthiwa imvula izawunetha ngoku. Amen. Ba. Amen. Amen. Yena wehlamva kunabantu bonke abasentabeni. Amen. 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 Emvengoboma abantu bakude unaye koba nzima bafumane. Amen. Haleluya. Amen. Wathandaza kuLizwi wacela isipidi kuThixo. Amen. Haleluya. Amen. Bonke abantu phambi kwakhe badlula bonke ngantoni ngesipidi. Yes. Haleluya. Amen. So ukusuka namhlanje hamba nawo. Amen. Go. Haleluya. Amen. Go uyazi uba noba kowena abantu bephele ku-grade 12 ufunda wezoqhubekeka. Haleluya. Amen. Nobe yazi uba imfundo yakho uyayazi uba uba ndizawuya kunyaka wesithathu ekholeji. Haleluya. Amen. Qhubekeka uyophela kunyaka wesibini enze kuzoba yile nto ofuna ukuba yiyo. Amen. Amen. Yazi into kubantu abafundayo abangamambele ngoku. Into ngepopcorn ngoku. Efoni. Haleluya. Amen. Kukho abantu abafundayo abaneminyaka engaphezulu kuyeyabo. Amen. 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 Kukho abantu abangootitshala kodwa bayafunda. Uyazi loo nto? Kukho abantu abathi bengootitshala
afundele ukuba nguprincipal. Amen. Agqithi ukuba nguprincipal afundele ukuba ngumhloli. Amen. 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 Ngoku sefundile. Amen. Abantu aba bafuna umiswa yile nto uba befundile bebeotishara sogqiba bahlale kuloo nto. Amen. Amen. That is why naxa uthengisayo siyafuna ukuthengisela juice water. Uthengisele perfumes. Amen. Amen. Ugqithe i-perfume uthengisele impahla. Amen. Amen. Ugqithe empahla yothengisa namanzi. Amen. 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 Ugqithe amanzi yothengisa ne-oil yathengisa. Amen. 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 Ugqithe yothengisa nemoto. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba izwi kaThixo lithi now go. Amen. Hallelujah. Amen. Kunento bezingcobo lapha endlini uba kunabantu abaza bojoyina into ezijoyinwayo. Uthi join, uthengisa la mayeza, ujoyinise nabanye abantu. So abanye abantu bayajoyina bastake, angazi baqhubekele phambili. Amen. Amen. Omnye athengise impilo angahambi phambili. Amen. Amen. Kanti uThixo ufuna uba wena thengisa into enje. Amen. Wena ubhizi umile uthengisa into enje. Amen. Hallelujah. Amen. So xa ubona uba okay ndithengisile le ayalunga umise ngapho ngayeki. Amen. Amen. Uthengise le ingalungi ibeka apha ayongxaki. Thengisa le ke ngoku Amen. umhlawumbi uthi ubhizile mle. Amen. Into ebalulekileyo ayihambi. Amen. Enzela ungaxini. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi amaxhosa ashumayele bezishumelayo engaqalanga yaye engaqalanga le yaye uthi uthathe iyakhale. Amen. Hallelujah. Amen. So if unqonqoza kulo mnyango suma because umnyango unqonqoza kuwo ungavulekanga. Amen. Ngiyabona la umnyango othini uyonqonqoza. If uvulekanga lo uphinde uye wesibili yothini uyonqonqoza uzawuthi uvuleke ovulekayo. Amen. Okusalayo izwi lathi lithi now go. Amen. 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 So if mhlawumbe umuntu ufuna umsebenzi akawufumani kuba beyofola phaa egrandi sayisini akuchazi ukuthi makame kulaa grandi sayisini angayoyijonga engenye indawo. Amen. Ngoba izwi lathi lithi now go. Oh, amen. If lithi hamba bofuna umsebenzi hamba bofuna umsebenzi kuyo yonke indawo lofumana kwayo ntoni umsebenzi. Ungathi kuba ungawufumananga kaMokers ungaka-Elevens. Amen. Amen. Yena okay. Amen. Yena ka-Pick n Pay. Amen. Yena ka-Shoprite. Yofuna umsebenzi efunayo. Amen. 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 Ngoba izwi lathi lithi now go. Go. Hamba. Amen. Ungamnexhala ngento oyithetha ngoba ile ndawo ndoba nomlomo wakho. Amen. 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 So if into eyifunayo emhlabeni suhlala phansi ulindele uba yona mayizele wena hambela yona. Amen. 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 Ngoba izwi lathi lithi funani ubumkani bukaThixo zaye zonke izinto zongezelelwa kuni. Amen. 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 Ayithi zizawufika ngokwazo kuni. Ithi zizokwengezelela. That means phezu kwale khoyo kuyathini kuyongezwa. Amen. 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 Ufumane umsebenzi, lo msebenzi usukunika imali encinci uthi kuzawongeza. Amen. Hallelujah. Amen. Ufumane ibhizinesi encinci uthi kuzawongeza. Amen. Hallelujah. Amen. Ufumane amandla amancinci uthi kuzawongeza. Amen. Ufumane umthandazo omncinci uthi kuzawongeza. Amen. Ufumane ukholo oluncinci uthi kuzawulongeza. Amen. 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 Because yale iBhayibhile imini funeka libe nokholo ngoba lungakhona lantoni lemon. Amen. Ukhozo le-mustard seed kuthiwa i-mustard seed yimbewu eyake yancinci ukwedlula zonke imbewu emhlabeni. Amen. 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 Kodwa laa mbewu iyakwazi ukukhulisa loo mthi yawuthi ithini iwukhulise. So uyesu wenza umzekelo ngembewu engakanani encinci. Zangathi ufuna umntu onokholo olukhulu. Amen. Ufuna umntu onokholo ngakanani Oluncinci. as long as ukholo umnalo uthixo uthini uzolengeza ngokwakhe. Amen. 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 Wade wathi uba nokholo olungako ke ningade nithi indawo manyibileke iziseko kwayo lwandle ize manyanyana notheni ninokholo. Amen. Into ebalayo yithini awube nokholo. Nokho. Amen. Amen. Yenzeka lapho locala nje. Amen. Amen. Ukubuka inkomo. Hallelujah. Amen. Funeka focus enkonzweni. Hallelujah. Amen. So uthixo ufuna
abantu abazohamba ukusuka namhlanje ngoba